Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист Вианор Лагәыла напхгара зиҭо ажәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль Ерцахә мышқәак раԥхьа агастрольтә ныҟәарақәа хыркәшаны Аԥсныҟа ихынҳәит. Аколлектив ықәгылеит Аахыҵ Уаԥстәылеи Ҟарачы-Черкесски. 50-ҩык инарзынаԥшуа еидызкыло аколлектив шьақәгылоуп ашәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи рыла. Ари ансамбль аиашьаратә ҳәынҭқаррақәа уажәадагьы ирҭаахьеит. Араҟа ҳартистцәа рҟазара гәахәарыла ирыдыркылоит. Черкесски Цхинвали ақалақьқәа рҿы аконцертқәа рымҩаԥгаразы ашықәс алагамҭазы аколлектив ааԥхьара рырҭеит Ҟарачы-Черкесски Аахыҵ Уаԥстәылеи ркультура аминистррақәа. Ааԥхьарақәа еиқәшәеит, убри аҟынтә ансамбль анапхгара ирыӡбеит уи гастрольтә турк аҭагӡара. Мшаԥымза 10, асааҭ 7 рзы имҩаԥысран иҟаз аконцерт аԥхьа имҩаԥган аҽазыҟаҵара хада. Ерцахә асахьаркыратә напхгаҩы Вианор Лагәыла артистцәа аҵыхәтәантәи абжьгарақәа риҭеит. Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль Ерцахә еиҿкаан 1974 шықәса рзы Очамчыра. Ари аколлектив анхацыркыз инаркны иахьа уажәраанӡа акырынтә рҽырыԥсаххьеит уи анапхгаҩцәеи артистцәа реилазаареи. Аха ԥсахрада иаанхоит ансамбль иамоу атрадициақәа. Урҭ мырӡӡакәа еихаҳауа абиԥарақәа иааргоит иахьагьы. Аколлектив иалоу аҿар алшара рымоуп реиҳабацәа рԥышәа рымдаразы. Аконцерт алагара акыр шагызгьы, ауаа аизара иалагахьан. Ақәгылара мҩаԥысуан Черкесктәи адраматә театр асценаҿы. Ҳакәашаҩцәа асценахь рцәырҵра напеинҟьабжь ӷәӷәала ирыдыркылеит ахәаԥшцәа. Аконцерттә программа аанартит аԥсуа чаратә кәашара аибаркыра. Ансамбль арепертуар шьақәгылоуп 10 кәашарак рыла. Акәашара инаҷыданы ансамбль арепертуар аҿы иҟоуп ашәаҳәарагьы. Иааидкыланы ахәаԥшцәа ирыдгалан 15 ашәа. Бжьеилаԥсала артистцәа инарыгӡоз ашәақәа ахәаԥшцәа рыгәқәа рытҟәеит. Амҳаџьыраа рашәа акәзар, азал аҿы итәаз уи шырнырыз убаратәы иҟан. Аконцерт мҩаԥысуан ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа. Уи анхыркәшаха, анаҩс асценахь дцәырҵит ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Вианор Лагәыла. Иара иҭабуп ҳәа реиҳәеит аколлектив ааԥхьаразы. Иазгәеиҭеит артист изы еиҳау насыԥ шыҟам, иҟазара ахәаԥшцәа абас еиԥш цәанырра ҳаракыла ианрыдыркыло. Анапеинҟьабжьқәа акраамҭа еихсыӷьӡомызт. Ари азал аҿы итәан уажәадагьы Ерцахә ақәгыларақәа ирыхәаԥшхьаз. Дара ирҳәон ансамбль Ерцахә заа аӡбахә шраҳахьаз, аха ари аҩыза аҟазара ҳаракы аадырԥшуеит ҳәа ишақәымгәыӷуаз. Честно говоря, я не ожидал вот такое видеть от народного коллектива. Государственный коллектив, когда приезжает, работает, понятно, это государственный, это профессионалы, но я скажу искренне, ничем не уступает ни одному государственному коллективу то, что я сегодня увидел. Я очень вдохновился, вот, и ещё раз погрузился в абхазскую культуру. Огромное спасибо всем участникам коллектива. Получил огромное удовольствие. Мне понравились певцы. Мне понравились народники, которые играли на народных инструментах. И все песни, которые они пели, на самом деле, их нужно исполнять, чтобы народ знал эти песни. Спасибо всем большое. Несмотря на свой возраст, мы видели, что там есть в возрасте старики, наши старшие, дай Бог им здоровья, приехали сюда, порадовали нас. Крепкого всем здоровья, мира, добра, благополучия. Пусть будет мир во всём мире. Черкесск имҩаԥысыз аконцерт анаҩс, адырҩаҽны шьыжьнаҵы ансамбль аколлектив амҩа иқәлеит Аахыҵ Уаԥстәылаҟа. Дара Цхинвал ақалақь аҿы иқәгылараны иҟан. Концерт дук шымҩаԥыргахьазгьы, артистцәа ааԥсара рныԥшуамызт, амҩан зегьы шәаҳәаран, кәашаран. Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи рҳәааҿы аԥшәмацәа ҳансамбль иазыԥшын. Цхинвал ақалақь аҟынӡа ҳартистцәа наскьаргон Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни рбираҟқәа зхашәыршәыруаз амашьынақәа. Цхинвал ақалақь аҿы рчеиџьыка рнапы иқәыргыланы асасцәа ирԥылеит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аминистрра ахаҭарнакцәеи аҳәынҭқарратә ансамбль «Симд» аколлективи. Ари ақалақь аҿы аконцерт мҩаԥысуан акиноконцерттә зал «Чермен» аҟны. Ҳартистцәа ахәаԥшцәа дыршанхеит. Азал аҿы итәаз ргәаҳәарала, акәашара аиааира ҩынтә инарыгӡеит. Сегодня для меня, собственно, праздник. К нам приехали наши друзья, наши братья, наше всё. Мы живём дружно, наши предки заложили эту дружбу. Мы будем только радоваться тому, кто больше сделает друг друга, кто брата больше встретит, лучше встретит. Я им пожелаю всем прекрасный коллектив, прекрасный, потому что они поют не только свои песни, но и наши осетинские тоже. Танцуют также прекрасно. Ребятам я пожелаю большого здоровья. У них ноги как автомат работают. Молодцы ребята. И всех абхазцев я приветствую в лице этого ансамбля и в лице всех народов наших Осетии и Абхазии. Мы в восторге, мы не первый день знаем этот замечательный ансамбль, сколько они пережили, сколько лишений, трудов. И мы очень рады за них, что вот так замечательно они гастролируют, что преподносят культуру Абхазии, которая нам очень дорога. Мы знаем немного об этом, и мы близки творчески. Больших успехов желаю, счастья, процветания, успехов в их нелёгком труде. Они молодцы. Желаем им дальнейшего процветания, всего им самого-самого наилучшего. И ждём их на десятилетии нашей независимости. Ақәгылара ахыркәшара анаҩс артистцәа ааԥхьара ахьрыдыркылази иаадырԥшыз аҟазара ҳараки ахәаԥшцәа ирырҭаз агәахәареи рзы иҭабуп ҳәа раҳәо дықәгылеит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура министр Жанна Засеева. Лара илҳәеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыбжьара иҟоу акультуратә еимадарақәа аиашьаратә жәларқәа рзы аҵак ду рыманы ишыҟоу. Аконцерт анаҩс ахәылбыҽха аԥшәмацәа ансамбль аколлектив абанкет ахь ааԥхьара рырҭеит. Адырҩаҽны ансамбль артистцәа рыдыркылеит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аминистрра аҟны. Бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо аминистр Жанна Засеева илҳәеит ҩ-ҳәынҭқаррак ркультура аминистррақәа рыбжьара напы зҵаҩу аиқәшаҳаҭрақәа рыҩныҵҟа акультуратә программа ҭбаа шазгәаҭоу. Я как будто побывала в своей огромной семье, которая стала меньше во время войны. Вот почему мне приятно сегодня этих мальчишек видеть. Я безмерно счастлива, что вы приехали. Не потому, что просто так ради, потому что я не вижу в вас, кроме добра и уважения, ничего, а это очень важно. Мы когда бываем в церкви, мы молимся за своих и за абхазских детей. Это непременное условие матери Осетии. Поэтому передавайте мамам Абхазии, дай Бог им долгие годы. Нам нужно жить, чтобы помнили детей своих, помнили всех. И, может быть, наставляли всех, чтобы не было больше войны. Войну делают взрослые, умирают молодые. Я против этого. Очамчыра араион акультура ҟәшеи Аахыҵ Уаԥстәыла Ӡалтәи араион акультура ҟәшеи аԥхьаҟатәи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵарҩит. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Бибилов иусԥҟа инақәыршәаны аҳаҭыртә дыргақәа ранашьан ансамбль Ерцахә артистцәа Ҭемыр Тыҩба, Даур Ԥиԥиа, Макланда Кәыҵниаԥҳа. Убри аусԥҟала Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ихҵоуп ансамбль «Ерцахә» ахор адирижиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Надар Кәарҷиа. Артист, зегь раҳа игәахәарас ииԥхьаӡо, ахәаԥшҩы даныҟоу, нас иара ахәаԥшҩы идкылашьала иудыруеит уи иргәаԥхо-иргәамԥхо, рхымҩаԥгашьа. Ҳа ишаҳбаз ала ибзианы ҳрыдыркылеит, ргәы иаахәеит ажәлар, напынҟьарала ирыдыркылон. Нас ара иҟоуп акәашара, ашәаҳәара ансамбль «Ерцахә», ишыжәдыруа еиԥш, жәлар рышәаҳәара рыкәашара ансамбль. Ашәақәа ҳара еиҳарак инаҳагӡо аԥсуа жәлар рашәақәа, авторцәа рашәақәагьы ауп, Кавказ иқәынхо ажәлар рышәакәашарақәеи рышәаҳәарақәеи абас иалоуп ансамбль. Аҳаҭыртә дыргақәа ранаршьеит убра аҿар акәашаҩцәа 60-ҩык рҟынӡа. Сара, нас, абри Уаԥстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист ҳәа абри санаршьеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит, абри аҩыза ахә ҳаракны ишьаны, абри абас ҳамҭақәа ахьҳарҭаз. Аиашьаратә ҳәынҭқаррақәа рҿы имҩаԥыргаз аконцертқәа реихшьаала ҟаҵо жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» асахьаркыратә напхгаҩы Вианор Уагәуа иҳәеит, ақәгыларақәа алҵшәа бзиалеи ҩаӡара ҳаракылеи рымҩаԥгара рылшеит ҳәа ишиԥхьаӡо. Убри аан иазгәеиҭеит ансамбль иҵегь ааԥхьарақәа шамоу, хымԥада урҭ ишрықәҿыҭхо. Араион аиҳабыра Хьрыԥс Родион-иԥа Славик Кәычбериа иҳавагылеит, амҩа ҳақәырҵеит, абри аҿар реиҿцаарақәа иаанаго зегьы иаҳдыруеит, ҳаибабалароуп, амҩа ԥшӡала шәықәлааит ҳәа абас амҩа ҳақәырҵеит. Иахьа абра Цхинвал ҳахьыҟоу, нас ижәбон адкыларақәа зеиԥшраз, аконцерт афрагментқәагьы ҳажәлар ирбозар акәхап. Иара убас Черкесск ҳақәгылара зеиԥшраз жәбеит, гәык-ԥсыкала ишрыдыркыло. Нас еиуеиԥшым ҳрепертуар аҟан ҳашәақәеи ҳакәашарақәеи, нас аӡәы иеиԥшым, ҳара ҳхатә цәаҩа ҳамоуп, ҳара зегьы гәык-ԥсыкала ирыдыркылоит, аинтерес ду зҵоу, нас сара уи сҳәар иԥшӡаӡам, аха дара рҳәамҭақәа рҟынтәи исаҳахьоу, ибзианы, ирыԥсышьаны ажәлар абас еиԥш ҳаигәныҩит. Нас уа инеиуеит аҟазара пату ақәызҵо ауаа, уа инеиуеит, нас аҟазара инахыҳәҳәо, аԥхьатәара ицахьоу зегь бзиа избо еизоит, убри аума аҵанакуеит, аҿар еизнагоит, агәаанагара бзиақәа рнаҭоит. Абас ҳаибабалароуп, ҳцалароуп, ҳаалароуп, ҳажәларқәа аиашьара ҳабжьазар, уи даара акыр аҵанакуеит. Ҳанеигәныҩуа, ҳанеибабо, аҟазара дуқәа ирызкызаат, абзиара иазкызаат, аныҳәа дуқәа ирызкызаат. Абра ҳахьоу ажәларгьы аџьабаа ирбахьоу жәдыруеит. Абас ала аимадара ҿыцқәа бжьаҵаны, ахәаԥшцәа ршанханы, агастрольтә ныҟәарақәа хыркәшаны, ҳаԥсуа артистцәа Аԥсныҟа амҩа иқәлеит. Алиас Корсаиа, Роберт Ламиа, ҷыдала аԥсуа телехәаԥшразы.